Devo chiudere un po' di roba Tengo il computer intasato di loro Giovanna aspetta Sto chiudendo le cose nel computer Eh sto senza occhiali Non mi do un cazzo Vabbè non fa niente Fatto lo stesso Pure senza occhiali Cretino Testa di cazzo Minchia Cretino Mongolo spastico Spastico Cretino Mongolo Cretino Testa di cazzo Cazzo piccolo Cazzo muscio Cazzo arrebotato Guarda qua che ti faccio Miracle over head Ma che ti pensi Che sto senza occhiali Quindi mi puoi battere Testa di cazzo